ja et põrand rõõmsalt naksuks koolis kogu aja. Tahan saada sama paksuks nagu õpetaja.
ta oli praktiliselt nagu teiseks emaks. Ta oli väga range. Ta mängis väga hästi klaverit. Ja ta oskas hästi joonistada. Ta oli nagu eeskuju. Tugev natuur ja inspireeriv natuur. Ta oli täpselt sama nooruslik kui olime meie. Ta tahtis seda meiega jagada ja seda maailma meile avada. Ta on õpetanud mulle ka sihikindlust. Kes pani mind raamatuid lugema. Pühendumus on erialas oli nii suur. See on arstide kõrval üks tähtsamaid ameteid. See inimene on väga-väga suur inimene oma mõtte maailma poolest. Ma ei ole teda ammu näinud. Et see on nagu kahju tegelikult. Üks ühiskonna tugitalasid. Ja ma ütleks talle aitäh distsipliini nõudmise eest. Seda on vaja meile. Ta õpetas meid, et pingutus toob tulemust. Ta on tähtis ja ta jääb tähtsaks. Ta oli mu lemmik inimene, sest ta lasi mul olla täpselt see, kes ma olen. Aitäh sulle, õpetaja! Tema on Karl, annab geograafiat ja neljandale klassile eesti keelt. Tema on Daniil, annab tööõpetust. Tema on Rasmus, annab kehalist. Tema on Marie, annab matemaatikat. Tema on Panna-Britta, annab eesti keelt. Tema on Karita, annab inglise keelt. Ja Robin annab esimese klassile tunde, Sten teisele klassile ja Mihkel kolmandale klassile. Head koolipäeva teile! Yeah.
sel päeval soovime erilist tähelepanu pöörata õpetajatele ja õpetajaametile üldiselt. Meie koolis on väga head õpetajad. Siin koolis on hea õppida. Aitäh teile kogu töö ja hoole eest. Tänudeks soovime teile kinkida meie oma kooli võrde ja saaduseid. Aitäh õpetaja Urvele ja tema abilistele, kes on valmistanud need hästi lõhnavad ja kenad lõhna- ja teekotikesed. Toimetame need teile kätte tänase päeva jooksul. Palju õnne veel kord ja jaksu edaspidiseks.